Fruta del rambután. Tenemos de la variedad amarillo, una planta muy productiva con muchos frutos y que, al igual que el rojo, esta tiene la pulpa también blanca que contiene muchos antioxidantes. También se caracteriza por producir en manillas. Como observamos ahí, los frutos son en manillas, una fruta muy exótica y deliciosa.